Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv Tub Laj Lim rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum tshooj huab tshooj cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias lub caij peb Hmoob no peb caug no tau ob peb hnub los no lawm, kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, nej cov muaj noj peb caug deb lossis noj peb caug txhua txhia qhov chaw nej yuav lom zem xauv npo. Yog li ntawd hnub no kuv Tub Laj Lim rov qab los ntsib nej nyob rau saum tshooj huab tshooj cua no, kuv kuj npaj tau me ntsis xov xwm yuav rov qab coj los tham qhia rau nej sawv daws nrog kuv mloog ua ke nyob rau saum tshooj huab tshooj cua no. Tsab xov xwm no yog tshaj tawm ntawm Kaus Lim Qab Teb tuaj nyob rau hnub tim 17 lub 12 ntuj xyoo 2020 no tau hais paub hais tias tam sim no tseem muaj cov niam txiv pej xeem Kaus Lim Qab Teb no tseem xa cov poom paub thiab sau ntaub sau ntawv rau cov poom paub ntawd xa tso ya mus rau Kaus Lim qaum teb. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm hais tias cov nom tswv uas Kaus Lim Qab Teb ntawd tau tshaj tawm hnub vas cas los no hais tias cov nom tswv qab teb ntawd tau tshaj tawm hais tias tsis pub xa cov ntaub ntawv lossis cov poom paub no mus rau Kaus Lim qaum teb ntxiv lawm. Yog hais tias leej twg tseem tsis mloog hais thiab tseem xa cov poom paub no uas dai cov ntaub ntawv no xa mus rau Kaus Lim qaum teb thiab tus ntawd yuav raug lub txim li ntawm 3 lub xyoos. Mas yog li ntawd muaj ntau tus niam txiv pej xeem tau los mus tawm tsam thiab tau hais tias yog cov nom tswv no tseem uas txwv thiab mas lawv haj yam yuav xa kom ntau tshaj mus rau Kaus Lim qaum teb, vim hais tias cov pej xeem Kaus Lim Qab Teb no xav cawm cov pej xeem nyob Kaus Lim qaum teb ntawd xwb. Raws li xov xwm tau hais paub hais tias cov niam txiv pej xeem Kaus Lim Qab Teb no lawv xa cov poom paub ntawd ya mus, mas lawv cov poom paub ntawd lawv yuav dai tej zaub tej mov nrog rau tej tshuaj, nrog rau tej vib thab nyub, USB, mus rau ntim rau tej nam tej yam uas zoo siv coj mus pub rau cov niam txiv pej xeem Kaus Lim qaum teb ntawd siv xwb. Tsis tas li ntawd, nrog rau dhau ntawm cov poom paub ntawd lawm, cov niam txiv pej xeem ntawd kuj sau ntaub sau ntawv rau cov poom paub ntawd hais txog kev noj qab nyob zoo xa mus pub rau cov niam txiv pej xeem nyob rau yav Kaus Lim qaum teb ntawd nkaus xwb, lawv kuj tsis tau ua ib yam dab tsi txhaum. Yog ntawd tam sim no cov nom tswv txoj cai no tau muab coj los mus tshaj tawm hnub cas dhau los no hais tias yog leej twg tseem laj mej thiab leej twg tseem ua dhau txoj cai no thiab, mas cov nom tswv no yuav tau muab cov niam txiv pej xeem ntawd tus twg yog tus ua rau lawv pom ntawd lawv yuav tsum tau muab kaw 3 xyoos thiab muab nplua li ntawm 30,000 dollar nyiaj Amelikas ntawd. Mas yog li ntawd tam sim no cov niam txiv pej xeem ntau tus tau los tawm tsam thiab hais tias cov nom tswv ntawd ua tsis yog txoj cai lawm. Qhov lawv ua ntawd yog lawv cawm cov niam txiv pej xeem nyob rau Kaus Lim qaum teb nkawd txoj sia nkaus xwb. Mas yog li ntawd tam sim no qhov xov xwm tsis sib haum ntawm cov niam txiv pej xeem nrog cov nom tswv Kaus Lim qab teb no, mas tam sim no UN tseem soj ntsuam xyuas seb ho muaj yuav zoo li cas yav tom ntej. Mas ntawd tam sim no qhov xov xwm txog ntawm cov niam txiv pej xeem thiab cov nom tswv sib tawm tsam nyob rau Kaus Lim qab teb no kuv muab coj tham rau peb sawv daws mloog no xwb. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws los tham txog xov xwm ntawm teb chaws Lav Xias tuaj. Lav Xias tau tshaj tawm hnub tim 16 lub 12 ntuj xyoo 2020 no hais tias, ob peb hnub dhau los no, Lav Xias tau tshaj tawm paub hais tias Lav Xias tau yuav thov koom tes nrog oo kas NATO ntawd kawm txog txoj kev sib ntaus sib tua ib zaug ntawm 10 lub xyoo dhau los no, uas Lav Xias tsis tau koom tes nrog NATO mus kawm sib ntaus sib tua nyob rau yav tas dhau los. Tiam sis dhau ob peb hnub dhau los no xwb, tus kab xuas txawv teb chaws ntawm teb chaws Lav Xias ntawd tau uas tso lossis tau rub ib daim video uas tam sim no Lav Xias tab tom npaj yuav sim ib lub khij pas vas nuclear tshiab uas lub npe hu tias Avangard, yog hom khij pas nuv tshiab tam sim no Lav Xias tab tom tsim tau uas ya ceev tshaj lub suab ntawd yuav rov qab coj los sim rau sawv daws paub. Yam uas Lav Xias ua no yog Lav Xias yuav coj los mus ua tawm tsam oo kas NATO ntag. Raws li xov xwm tau tshaj tawm paub hais tias hom nuclear tshiab hu ua tias Avangard no yog hom ya tua mus ya hla qhab thab vij lossis yog hom ya hla saum nruab ntug. Raws li xov xwm Lav Xias tseem tau hais ntxiv paub ntxiv hais tias Lav Xias cov khij pas nuv no, Avangard no yog hom tshiab uas muaj pab xis tiv phaj zoo tshaj plaws cov qub yav tag dhau los lawm, thiab yog ib hom technology tshiab tam sim no Lav Xias quav tshawb fawb thiab tsim tau los nyob rau tam sim no. Thiab Lav Xias kuj tseem tau hais ntxiv hais tias xyoo tom ntej 2021 yuav los tom ntej no, Lav Xias yuav thov koom tes kawm ua tsov ua rog nrog ntau ntau lub teb chaws nyob rau ntawm teb chaws Lav Xias ntawd txog ntawm 30 tawm lub teb chaws uas thov koom tes nrog Lav Xias kawm sib ntaus sib tua nyob rau xyoo tom ntej yuav los no. Thiab xov xwm kuj tseem tshaj tawm ntxiv hais tias tam sim no Lav Xias muaj lub paub mam kws yuav koom tes kawm sib ntaus sib tua nrog oo kas NATO nyob rau xyoo 2021 yuav los tom ntej no, Raws li xov xwm tau paub hais tias qhov kev kawm zaum no lawv muab tis npe hais tias Emden 2021. Muaj ntau ntau lub teb chaws oo kas NATO tuaj kawm sib ntaus sib tua ua ke nyob rau ntawm ntug hiav txwv Kalakiv, thiab muaj ntau ntau lub teb chaws tau tuaj kawm ua ke nyob rau ntawd. Cov oo kas NATO tam sim no xws li muaj teb chaws Askiv, teb chaws Amelikas, teb chaws Tub Lab Kis, teb chaws Suav, teb chaws Nyij Pooj, teb chaws Npias Yeej, thiab tseem muaj ntau ntau lub teb chaws uas yog cov teb chaws loj loj muaj vam meej thiab yog cov oo kas NATO uas yuav tau tuaj mus kawm ua ke nyob rau yav tom ntej. Xov xwm tseem hais paub ntxiv tias tam sim no teb chaws Lav Xias muaj phem yuav xa peb lub nkoj, yog cov nkoj uas tseem ceeb tshaj plaws, cov nkoj uas caum cov nkoj thiab nrog cov nkoj uas coj los siv kawm ua rau ua rog, thauj tub rog, thauj khoom txhua tsav txhua yam ua rau ua rog ntawd, yuav coj los mus koom tes nrog oo kas NATO kawm nyob rau zaum no ntawm ntug hiav txwv Kalakiv ntawd. Mas Lav Xias yuav siv Lav Xias cov nkoj soj ntsuam ntawd coj los mus siv saib Lav Xias cov nkoj tam sim no ho puas muaj feem yuav caum cuag lossis puas muaj feem zoo tshaj oo kas NATO cov uas oo kas NATO siv nyob rau lub sij hawm yuav coj los kawm nyob rau yav tom ntej no. Mas li ntawd xov xwm tau tshaj tawm ntawm teb chaws Lav Xias tuaj hais paub hais tias Lav Xias kuj tseem yuav xa Lav Xias cov dav hlau helicopter uas tsaws tom hav dej nrog cov nkoj uas thauj dav hlau yam ntau kawg nkaus ntawd coj los mus koom thiab coj los mus txhawb nqa thiab coj mus koom nrog oo kas NATO nyob rau zaum no thiab. Yog li ntawd xov xwm tham txog ntawm teb chaws Lav Xias txoj kev koom tes nrog oo kas NATO yuav los kawm ua rau ua rog nyob rau xyoo 2021 lub npe hais tias Emden no. Kuv muab coj los tham qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus paub li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, nej sawv daws tseem yuav soj ntsuam taug kuv qab los yav tom ntej, nej yuav tsis tso kuv pov tseg. Yog li ntawd hnub no kuv tuaj li tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.